banku, cholera. Poszukuje lepszej pracy, cholera. Chyba potrzebuje protekcji jakiegoś szanownego dyrektora jednego ze znanych banków. Wszyscy są przekupieni, cholera. Nikt nie ma odwagi powiedzieć, co myśli, a świat jest złośliwy, ohydny i zepsuty. No. Wszyscy oszukują i kradną, cholera. Ale powiem tak. Żydów należy bojkotować. Nie mieszczą się oni bowiem w pojęciu zysków i koniunktury perskich nocników pana naczelnego dyrektora, a oprócz tego są nam obcy. Trzeba więc zrobić porządek na kuli ziemskiej, tak jak się to dzisiaj robi, energicznie, logicznie, karabiną, browningiem i szubienicą. Rzecz jasna? Rzecz jasna! Jasne. No. Ale pamiętam, jak 2 lata temu, gdy lasy były pełne dezerterów, zastrzeliłem własnoręcznie z karabinu 4 bandytów. Jednego za drugim jak zające. Przyszli z zamiarem łamania się do piwnicy, ale ja ich zabiłem. 2 dostało kulkę w łeb, tamten koło altanki 2 postrzały w lewe płuco, a ten ostatni wykrwawił się pod żywopłotem z przestrzelonej tętnicy. Przecież to wszystko jest kryminał. Ohydny, okrutny i niemoralny kryminał. A więc pan tam to włamanie pochwala? Jeśli tak, to żałuję, że zastrzeliłem pana jako 5. Co jest ohydne? Co jest niemoralne? Jaki kryminał? No, to wszystko. Te 4 trupy, o których pan mówi, że to wściekłe psy. Ta rakija, ten pistolet, to wszystko. Odwołaj te słowa, panie doktorze. W przeciwnym bowiem razie zastrzelę cię jak psa! Ty stara świnio! Ty stara świnio!